Mai lai, mai lai, mai lai. Imi pernah rona ona kuis dadakan seidauk? Kuis dadakan. Ita atu bá koko estudante sira eskola iha fatin-fatin sira-ne'e, kualkér estudante sira iha dala-dalan sira-ne'e, ita husu katak sira hatene sira-nia boot nia naran ka lae. Se sira la hatene mós la buat ida, mas sira hatene ita sei fó prezente. Sira hatene ita fó kadernu ida. Ita la iha osan barak, ita youtuber kiak, ita sei hakarak fó de'it mak buat ne'ebé mak ita mampu de'it. Karik ita riku ona ita bele fó. Oke guys, just check this out. Ita-nia administradór munisípiu Likisá nia naran kompletu saida? Rogério dos Santos. Ai. Pedro dos Santos. Ai. Ih, makin no pun naran biasa. Ita-nia administradór munisípiu Ermera nia naran kompletu saida? Miguel Araújo. Señór Miguel Araújo. Señór Miguel Araújo? Sin. Ita-nia administradór munisípiu Dili nia naran kompletu saida? La hatene ida. What? Bro, what are you talking about, man? Ita-nia atuál ministru edukasaun nia naran kompletu saida? Armindo Maia. Señór Armindo Maia. Doutór Armindo Maia. Ita-nia atuál ministru saúde naran saida? Odete Viegas. Kita atende. Dehan ba. Gitu. Ha'u sira husu loos, ha'u ladún komprende. Ita-nia ministra saúde nia naran kompletu saida? Señora Odete Maria Viegas. Odete Maria Viegas. Get some help. Ita-nia atuál Prezidente Repúblika nia naran kompletu saida? José Ramos. Ah, loos. Hele. Ai. José Ramos Horta. Perfect. Señór? José Ramos Horta. Francisco Guterres Lú-Olo. Francisco Guterres Lú-Olo. Doutór Señór José Manuel Ramos Horta. Nice. Oh my God! Wow! José Manuel Ramos Horta. José Ramos Horta. José Manuel. José Manuel Ramos Horta. Kona! Obrigadu. Oke, obrigadu barak buat saya tan prezente. Obrigadu barak. Obrigadu barak. Basa liman. Agora buku ida-ne'e ba ita-boot. Obrigada. Nada. Agora ita-nia pergunta hotu ona. Bele ka lae vídeo ne'e tau iha YouTube channel Tito Gonçalves? Bele. Oke, obrigadu barak.